Naidi chini tiprajuk baksa buri rongni tongmo wansa chelabai tonglai manjak mani. Sodirongnimbi, apa biyono masya butali de. Butali seperti apa? Unis berai satu nih masih dia otomatis. Ôi sao mày hostel này tới xin hả? Cứ là chuyện đấy hả? Chini tiprajuk baksa buri rok tang bai khajani kun chap mania. Kubang mano chung news ro nugui tongo. Chini tiprajuk buri rok wansa chelabai cha sumai chai tongmani tomung sitra tongmani chung kubang mano nugui tongo. Abo haikam tekaisa mangpili kasai faikya bui tiprajuk khorok nui buini poson borok khorok nui khlaioi ekta barao khe manjak mani. Ang joton slai joli mani haikaba ang joton slai chajai mani khe obono chin tiprajuk buri rok buini poson borok bai kaijak mani tei samung sitra khlai mani chini buri rok. Phiaba koekjon burui chin tiprajuk burui samung sitra khlai mani bagui no tei bad bagi chin tiprajuk burui tongmung kaham tonai rokni man sonman thango o koekjon samung sitra khlai mani bai. Ang sanamo chungo borok no je abai khlainai rok no norok tam tongthokui abai khlai tei je kaijaknai rok no ang sanamo chungo kubangma chini tiprajuk buri rok doctor khlainai kubangma nukung cholnai borok kubuni bosong borok kaijago. Phiaba ayango jechela buini bosong borok getamo ব্যবসা khainai bekar dukan hinai chini yang khe chakri khlainai job khlainai doctor khlainai bai chini yang buri ma khe bor bustong thoja. Tekaisa abo se muya chung tekaisa wansono nango abo hai samung sitra khlaimani chini tiprajuk burui tei buini bosong borok bai chini tiprasani mung bo dunamungo. Tiprasa dofa kulugo. Aboni bagui o tomung sitra yang ni chung katina nangnai o tomung hambia khlaimani katina nangnai ang sunamo chung borok tam tongthogui tamno mani borok abui khlai. Hoito tini ani video no borok je samung sitra khlainai rok borok lachijak mano. Phiaba bor siang wansono gida borok je abo haike samung sitra khlai tini o paran borok bai manjak mani abo khai lachilai de borok buini bwsang pakhnuk jangnani. Wanao chini baksa tiprajuk buri rok joto borok gya chini tiprajuk burui joto borok gya kaham belai kaham tongo. Pia je abo hai samung hamya khlainai borok no ang sanamo chungo norok o samung sitra tongmani norok ni bagui tei chini kubuni burui tongmung kaham rok norok ni bagui man sonman thangnai chi tiprasa dofa man sonman thangnai norok je obai khlaimani norok to hoito lachiyagui khlai mano. Phiaba norokni jaiti gusti norokni family nukhangke bo hema tongkhana borok norokni video nugui aboni bagui o loi sita no chung sarina nango ang asuk kok sasunai jotono no hambai tiprasa eblog.